נישטא קיין סאך מוסיף צו זיין אויף די הייליגע רייד וואס מ'האט שוין געהערט. ליידער ליידער. קומט די צייט איבערחזר'ן די הייליגע ווערטער פון רמב"ם, הלכות תענית, אבל לא יזעקו ולא יריעו אלא יאמרו דבר זה ממנהג העולם אירע לנו, אירע לנו. וצרה זו נקרא נקראת, הרי זה דרך אכזריות. איטס טיים טו בי מתבונן אין די הייליגע ווערטער אוו די רמב"ם. And it comes to my mind in a time of a tragic time, a time פון אזא געוואלדיגע אבידה, א סיום אוו א שארט לייף, ראש ישיבה ברוך מענטשענד, א לייף אוו יסורים ומכאובים, מיט געוואלדיגע אהבת השם און אמונה, ארויסגעקומען אזויפיל כבוד שמים. פון הנהגה, ביהעיוויער, הדיבורים. און טייערער רבי שמואלי טאלד מי פיו דעיס אגאו. הי סענד מי אן די פאון א שירה דעט שי סענג דעט מעיד א רושם אן די אומות העולם, אן די דאקטערס, די נורסעס, מעיד א געוואלדיגע רושם. די נעים אוו די סאנג איז או השם. מעיד א געוואלדיגע געוואלדיגע רושם, געוואלדיגע רושם אן הסביבה. און דאס מיינט, די רמב"ם קאמס טו מיי מיינד, איי טריי בסייעתא דשמיא טו בי מסביר די דברים סתומים אוו די הייליגע רמב"ם, וואט איז אווער שייכות מיט אכזריות, מילא עס פעלט אין אמונה, עס פעלט אין די ריכטיגע דעות, די ריכטיגע השקפה, וויי איז איט, וואט איז אווער שייכות וויט בינג קרועל, בינג אכזרי, וואו ליגט דא די אכזריות? איי טריי טו עקספלעין דיס הייליגע רמב"ם מיט א משל, מ'זאל נישט וויסן. די משל, דער'ס א האום וויט סמאל טשילדרען, ליטל טשילדרען, ענד א באנדע גנבים רוצחים ברעיק אינטו די האוז רחמנא לצלן השם ישמרינו, דעי ברעיק אינטו די האום, און דעי פוגע אין וואן אוו די טשילדרען רחמנא לצלן, דעי קיל וואן אוו די טשילדרען רחמנא לצלן השם ישמרינו. הו וואוד העוו א הוה אמינא, א הוה אמינא שבהוה אמינא, דעט די פערענטס ווער אוועיר, ווער וועל אוועיר, דעט דער'ס א גענג אוו רוצחים דעט אר פלענינג, פלענינג טו דו דיס אומגליק, דיס רשעות, דיס רציחה. ענד דעי דיסיידעד ביטווין דעמסעלווס, די פאדער און די מאדער דיסיידעד ביטווין דעמסעלווס, וויל ליוו איט, וויל ליוו איט טו די, טו נעיטשער, וואס ס'עט זיין עט זיין, וויל ליוו איט, וויל סטעי, וויל סטעי אוט אוו איט, ענד ליוו איט, ליוו איט, וואטעווער איט וויל בי וויל בי. וואס פאר א אכזרי דארף מען זיין צו האבן אזא הוה אמינא? דעט פערענטס, דעט דעטס אווער פורדערסט משל אוו אהבה. איז אב ואם, די לאוו דעי העוו פאר דעיר טשילדרען, דעטס די עז פאר עז אווער השגה אוו אהבה גאוס, דאס די גבול, די סוף הגבול אוו אווער השגה אין אהבה. וועלכע, וואס פאר אכזרי דארף מען זיין צו קענען האבן אזא הוה אמינא צו טראכטן אז דאס איז די, אז עלטערן האבן זיך אזוי געפירט, ביהעיווד לייק דעט, טו דיס סיטועשאן. דער אייבערשטער איז אב הרחמן, אב הרחמן. וואט דאס איט מין? לאמיר אריינטראכטן וואט דאס איט מין דעט דיס א מקרה, וואט דאס איט מין דיס א מקרה? דער אייבערשטער קען עס אפהאלטן. יעדער איינער, יעדער איינער האלט ביי די מדריגה אז דער אייבערשטער קען עס אפהאלטן. וואט אר ווי סעיאינג ווען ווי טינק איטס א מקרה? וואט אר ווי סעיאינג? דער אייבערשטער האט געקענט אפהאלטן די גאנצע מעשה, די אלע יסורים, די אלע מכאובים פון מלכה בריינדל עליה השלום, און די פערענטס און די סיבלינגס, גרענד פערענטס, די גאנצע משפחה און די גאנצע חבורה וואס האט מיטגעלעבט. דער אייבערשטער זאגט, לאזט עס, לאזט עס חס ושלום צו מקרי עולם, מנהגי עולם, דאס איז אכזריות. מען דארף זיין א געוואלדיגע אכזר, א געוואלדיגע אכזר צו קענען האבן אזא געדאנק, ס'זאל דורך, שוד גאו טרו אווער מיינדס, אווער הארטס, אווער הרגשים, אזא מחשבה. וויפיל אכזריות, אכזריות ליגט אין דעם? לייק וואס מענשענד ביי די גדולים דעט ספאוק, זיי געזאגט שטארק. מען פרעגט נישט קיין קשיות, מיר האבן נישט קיין קשיות. דער'ס נאו שאלה. דיס נשמה טהורה וואס ממלא התפקיד בשלימות. און מען פארשטייט עס אויכעט, אזויפיל כבוד שמים, דער'ס סאו מאטש טו לערן פראם הער, א יונגע קליינע מיידעלע, וויט אן אניוזשועל הבנה, אניוזשועל, ווערי אניוזשועל, איטס אניוזשועל פאר מבוגרים טו העוו דיס געזונטקייט און הבנה וואס טוט זיך מיט איר, וואטס העפענינג טו הער, מיט די אמונה טהורה, ווערי אניוזשועל, אניוזשועל הכשרונות, ווערי אניוזשועל, לעניות דעתי, איך האב נישט ליב צו קריכן אין הימל, דעט וואס אלל פארט אוו די תפקיד דעט שי העד טו בי משלים, איף שי וואלדנט העד דיס כשרונות און דיס הבנה. וואלט נישט געקענט ארויסקומען וואס איז ארויסגעקומען. דעטס אלל פארט אוו די חשבון, די השגחה פרטיות. ס'האט געדארפט קומען דא אזא נשמה טהורה, איף שי וואלדנט העוו די כשרונות ענד די טיפע הרגשים, די טיפע מעטשורעטי, די מעטשורעטי, אניוזשעל מעטשורעטי. מבוגרים דאנט ביקאם סאו מעטשור עז דעט אין היינטיגע צייטן. ס'איז א צייט פון אימעטשורעטי, מ'ליידט פון דעם, אלע ליידן פון דעם. אזא מעטשורעטי פון אזא יונגע קינד, האו מאטש האו מאטש טיים דיד שי העוו טו סטאדי טו גאו טו סקול? מ'זאל איר לערנען מעטשורעטי, ליידער ליידער. דאס איז געווען א חלק פון די השגחה, א חלק, זי האט דאך ממלא געווען א תפקיד נורא, א תפקיד נורא. זי איז א קליין קינד. אבער זי האט ממלא געווען איר תפקיד, און די אלע יסורים און די אלע מכאובים וואס זי איז אדורך געגאנגען, און די משפחה זאל זיין געזונט און שטארק, להאריך בין החיים בין החיים, די הייליגע עלטערן, די סיבלינגס. איז אויסגע'חשבונ'ט יעדע קרעכץ פון א מאמע וואס זי האט געדארפט צוזען. זיבן יאר פון יסורים, א מאמע וואס האט זיך געשלאגן מיט מלאך המוות זיבן יאר. איך געדענק נאך די דייעגנאזע וואס איז געווען בהתחלה, ווי ביטער דאס איז געווען, און אקארדינג טו דאוז דאקטערס האט שוין לאנג נישט געדארפט זיין. רבי שמואלי זאל זיין געזונט סעד טו די דאקטערס, וואט אר יו טאלקינג אזעלכע רייד? איי וואלדנט בי טאלקינג טו יו איף יו נאו וואט יו טאלקינג אבאוט, איי וואלדנט בי העיר טודעי. פון השגחה פרטיות יעדע קרעכץ, יעדע כאב. פון מלכי אליין און פון ארום און ארום, פון די משפחה, איז געווען בהשגחה פרטיות, יעדע געוויין און יעדע קרעכץ און יעדע טרער פון א טאטע און א מאמע. ווי מ'האט געהערט פריער, ס'איז נישט פארלוירן געגאנגען, ס'איז נצחיות. דאס האט געמוזט זיין. אבער ווי די עלטערן זאלן זיין געזונט און שטארק, ידידי מיין טייערער רבי שמואלי, מיין חשוב'ע רעבעצן, א אישה גדולה, א בת גדולים. דאס האט נישט געמוזט זיין. אז זיי זאלן אזוי בשלימות ממלא זיין זייער תפקיד. ליתן שכר למביאיהם פריער געהערט רבי לייב שליטא. די צרות האט געמוזט זיין, דאס האט געמוזט זיין. אבער דאס האט נישט געמוזט זיין. אויף דעם איז דא געווען בחירה. דאס האט נישט געמוזט זיין. נישט געווען קיין שום הכרח אויף דעם. זיך צושטעלן צו די צו השעה, פארשטיין די שליחות וואס מען גיט זיי, טו אנדערסטענד די צו השעה, וואט די אפראוטש איז סופאוזד טו בי, וואטס די עבודה, וואטס די עבודה אין סאטש א סיטועשאן. לעצטע וואך געליינט די פרשה פון מן, די ילקוט ברענגט די פסוקים אין ירמיה, הדור אתם ראו דבר השם, און חזל סעי דעט ירמיהו הנביא וואס מוכיח כלל ישראל למה אין אתם עוסקים בתורה, און כלל ישראל ענסערט די אבוויעס ענסער, אם אנו עוסקים בתורה במה נתפרנס, שטייט חזל הקדושים, ירמיהו הנביא טוק אוט את סצנת המן, און הי סעד טו די דור, אתם ראו דבר השם, אבותיכם עסקו בתורה, ראו במה נתפרנסו, אף אתם, אם אתם עוסקים בתורה, אתם מתפרנסים מזה. איי וואנט טו פיר אויס די המשך הפסוק, די סעים פסוק. מדוע אמרו עמי רדנו? ירמיה הנביא איז מוכיח די דור, די עם השם, מדוע אמרו עמי רדנו, לא נבוא עוד אליך. לכאורה שטייט אזוי, די נסיון, די נביא איז טאלקינג אבאוט ווי די ילקוט איז מפרש, טאלקינג אבאוט די נסיון אוו עול הפרנסה. מיר רעדן דא אבער אן אנדערע סארט עול. ס'איז געפאלן אויף די טייערע הייליגע עלטערן אזא עול, אזא צרה. אן אינפענט, א תינוק, א תינוקת, מיט אזא געוואלדיגע צרה, מיט אזא געוואלדיגע חולי. דיס קען ברינג רדנו, רשי ברינגס טו פשטים וואס רדנו מיינט, רדנו מיינט מלשון הרודה פת מן התנור, נבדלנו ממך, דאס קען ברענגען א הבדלה חס ושלום, אז מען ווערט מרוחק פון הקדוש ברוך הוא, מען איז זיך מרחק פון הקדוש ברוך הוא, לא נבוא עוד אליך. אנאדער פשט רשי ברינגס בשם מנחם פירש, לשון ירידה. צרות, לא עלינו, מ'זאל נישט וויסן פון דעם. עניות מעביר אדם על דעת על דעת ועל דעת קונו. צרות איז א נסיון פון ירידה. אבער שטייט אפאר ווערטער אין פסוק אינצווישן ראו דבר השם און מדוע און די תביעה מדוע אמרו עמי שטייט דא המדבר הייתי לישראל אם ארץ מאפליה רשי איז מבאר הקדוש ברוך הוא האט גענומען כלל ישראל אין מדבר זאגט דער אייבישטער המדבר הייתי לישראל זענט איר דען געווען אין א מצב פון זיין אין א מדבר וויטאוט פראטעקשאן, וויטאוט מזון ומחיה, וויטאוט כלים און כוחות דעי ניד טו עקזיסט, דעטס די נעיטשער אוו א מדבר, יור לעקינג אלל דיז נידס דעט א פערסאן נידס טו עקזיסט, המדבר הייתי לישראל. אם ארץ מאפליה זאגט רשי חושך, איז דאס דען געווען א חושך? וואס מדבר א חושך? דאס די תביעה, די תביעה איז אין שווערע צייטן, און די נביא רעדט וועגן א וועגן א נסיון פון פרנסה. ס'איז א משל צו די נסיון, ס'איז נישט קיין משל צו די נסיון. אזא מדבר, מאנטס און מאנטס, א מאדער אוו טשילדרען, זיין געזונט און שטארק, א ראש ישיבה, העז טו בי סעי שיעורים, העז מחנך תלמידים, דארף בויען די ישיבה, א יונגע ישיבה, מ'איז אין א מדבר, א משפחה וואס איז אין א מדבר פאר יערס און פאר מאנטס. אבער די עבודה איז מתבונן המדבר הייתי, די מער איז מען א פעיליער. די גרויסע מענטשן האבן פארשטאנען דעט דער אייבערשטער איז א דיפרענט צו השעה, ס'איז א דיפרענט עבודה. אזוי האבן די אידן פארשטאנען. דעטס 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 וואט איטס אלל אבאוט, עז פאר עז דעיר קאנסערנד. מ'גיט זיי אן אנדערע עבודה. נאו איז נאט די עבודה צו ליגן אין די ישיבה מיט די שיעורים, ניין. די הייליגע מאמע, די עבודה איז נאט טו פריפעיר סאפער פאר די טשילדרען, טו גיוו דעם א ווארם האום העיר אין לעיקוואד. פארשטאנען די צו השעה, פארשטאנען די צו השעה. און דעי דיד איט וויט סאטש גבורה, מיט סאטש שטארקייט. דער וואס נעווער א פילינג אז מען קען שוין נישט, איט שוד העוו העפענד א טאוזענט טיימס, דעט געפיל, ווי קען מען, ווי איז דא מענטשליכע כוחות, דעי קעים בעק פרום באלטימאר, א פיו אווערס לעיטער נאכאמאל מען דארף צוריק גיין, סאמטינג סאמטינג וואס נתחדש, איט קען בי א פיו אווערס אין וואן מעת לעת בעק ענד פארט בעק ענד פארט. הייתי מדבר לישראל, מען זעט א מדבר אבער מען פארשטייט אז ס'איז נישט קיין מדבר, און מער איז מען א פעיליער. מורי ורבותי, דיס וואס אווער סיקס יערס, אר כמעט סיקס יערס, אוו עבדות להקדוש ברוך הוא, מיט הייליגע טייערע פערענטס, איי סעד איט מעני טיימס, ידידי רבי שמואל סעד איט מעני טיימס, טרואוט די תקופה, ס'איז נאו ספק ביי מי, אוודאי די משפחה האבן געליטן, די קינדער האבן געליטן, די מאמע איז געווען אין גלות, זעקס יאר אין גלות, ס'איז נאו ספק ביי מי אז דאס איז אנדערע סארט קינדער, טשילדרען דעט סאו דיס הנהגה, סאו דיס אחריות אוו פערענטס. טשילדרען דעט ווער משתתף, די טעכטער זיין געזונט, די זין, און אלע זיין געזונט און שטארק, ווער נושא בעול וויט די פערענטס, אויף אזא מורא'דיגע אופן, אזא מסירות נפש, דעי אר דיפרענט, דיפרענט קיינד אוו טשילדרען, רחוק מזרח ממערב, רחוק מזרח ממערב, וויט דיס פרשה העיר, וויט דיס פעקל אווער העיר, מיין טייערע שמואלי, רב שמואלי שליט"א, רעבעצן. ווער רוכש טשילדרען גדולים וקדושים, גדולים וקדושים, וואט דעי וויטנעסד, וואט דעי סאו, וואס זיי האבן מיטגעלעבט, ענד האו דעי ביהעיווד דעמסעלווס, ליתן שכרם מאביהם. מורי ורבותי, נאכן עבודה פון שש שנים, שש שנים יעבוד, מ'זוכט נישט ארויסצוגיין לחופשי פון אזא עבודת השם, איז נאר לחופשי. מיר האפן אז ס'זאל זיין מיט אן אנדערע אופן, אן אנדערע דרך עבודה. נאו, דער טייערער רבי שמואלי שליט"א, דער ראש ישיבה שליט"א, און שלום חכם שמואלי, די חביבות פון אזויפיל יארן, נאו בעזר השם צו מחזק זיין מיט היז מורא'דיגע גבורה, מיט די געוואלדיגע גבורה פון די אשת חיל שתחיה, די געוואלדיגע חיזוק דעט שי וויל גיוו הים. די סעים גבורה דעט שי העד אלל דיס יערס איז גאנע בי נמשך נאו ספק ביי מי, נאו די גבורה איז גאנע בי טשענעלד אין אן אנדערע אופן, צו מחזק די טשילדרען, איז דאך צעקלאפט, צעבראכן, צעשאסן אויף שטיקער. דיין אשת חיל וועט האבן מורא'דיגע גבורה. רבי שמולי'ס גבורה ווייס מען דאך, ווייס מען דאך, א גיבור חיל. די זכותים פון די פריערדיגע דורות. רבי אבא זכר צדיק לברכה ידידי, הבלי החיים מן החיים. רבי אבא'ס רעבעצן זאל זיין געזונט און שטארק תיבדל לחיים טובים. מיט הער חיזוק טו די טשילדרען. אוודאי לחופשי נישט דא. אבער נאך שש שנים קומט הענקה רבותי. דער אייבערשטער וועט געבן הענקה. קיין ספק נישט. צו די געוואלדיגע עבדים, די עבדי השם, רבי שמואל און זיין רעבעצן, די עבדי השם, נאו איז פעי טיים, די הענקה אין די גמרא שטייט, נתברך בגללו איז א יסוד אין הענקה. דא געווען א נתברך בגללו, וויפיל כבוד שמים לייק ווי הערד פרום די גדולי ישראל דעט ספאוק ביפאר, וויפיל כבוד שמים איז ארויסגעקומען פון מלכה בריינדל'ס הנהגה, און פון די הנהגה אוו די פערענטס און די משפחה אין באלטימאר, וויפיל כבוד שמים איז ארויסגעקומען, און נתברך בגללו, דער אדון. אדון העולם וואס נתברך פון דאס עבדות, נתברך פון דאס עבדות. יעצט וועט קומען א געוואלדיגע שפע פון הענקה. ידידי ר' שמואלי שליט"א, חשיבה. מיט אים בענטשן מיט הרחבת הדעת. די פייער וואס ער האט מעודו מילדותו. א פייער וועט זיך נאכאמאל אנצינדן, ס'איז קיינמאל נישט אויסגעלאשן, אבער די דירעקשאן אוו די אש, די דירעקשאן אוו די עבודה, וועט ווערן א עבודה פון הרבצת התורה, עבודה פון חינוך הבנים והבנות, מיט געוואלדיגע געוואלדיגע הצלחה. ער האט געשטיגען, ער האט געשטיגען אין זכותים אין די פאר יאר וואס ער איז אדורך געגאנגען, ווי ווייט, ווי ווייט אונזער אויג, מיר זענען מצומצם, ווי ווייט אונזער אויג קען דערהערען און קען משיג זיין, האבן זיי געטאן בשלימות. נאט שייך, נאט שייך טו דו, טו דו, טו דו א בעטער דזשאב דען דעי דיד. נאט שייך. לפי, לפי ראות עינינו. קיינמאל נישט קיין קרעכץ, קיינמאל נישט קיין קאמפלעינט, וויי, פארוואס, שוין גענוג. דאס איז געווען א עבדות השם, א צו השעה, און מען האט זיך צוגעשטעלט צו די פעקל מיט א קבלת מלכות שמים, אזוי האט מען זיך צוגעשטעלט, צוגעשטעלט צו דעם, צו דעם, צו דעם ענין, מיט קבלת מלכות שמים, אזוי האט מען זיך צוגעשטעלט, פארשטיין וואס דער אייבערשטער וויל פון זיי. דער אייבערשטער געבן הענקה, נאו וויל סטארט א תקופה אוו שמחות, טשילדרען אר רעדי פאר שמחות בעזר השם, דער אייבערשטער וועט זיי געבן, רבי שמואל ידידי, זיין רעבעצן, זיין געזונט און שטארק, כפלי כפליים, כפלי כפליים. נגד די געוואלדיגע יסורים זיי האבן דורכגעגאנגען און דארף צוזען מהיום והלאה וועלן זיי זען נאר נחת און שמחות. וואנט טו בי מסיים א לשון רבינו יונה אין שערי תשובה איי קעים אקראס נאט לאנג אגאו. ער רעדט אין שער שני רעדט ער אבאוט בינג מקבל תוכחה פון די מוכיחים פון די חכמי התורה ויקבל ביום ש. יום שמעו דברי המוכיח וקיים עליו איז מקבל אויף זיך להיות עושה ככל אשר יורוהו תופשי התורה מן היום ההוא ומעלה איף היז נתעורר פרום תוכחה פרום מוסר ענד הי מעיקס א קבלה דעט וואס מ'וועט אים לערנען וואטעווער היל קאם טו היז השגה היל בי מקיים עלתה בידו התשובה ונהפך לאיש אחר. א פערסאן מעיקס דיס קבלה און העז דיס הרגש איז נתעורר איז נהפך לאיש אחר. דען די נעקסט אות הי טאלקס אבאוט די אדער צד חס ושלום ואשר לא יתעורר לקול המוכיחים יכפל עוונו כי הזהירוהו הי העד א טשענס דער וואס אן אפערטוניטי טו מקבל תוכחה דער וואס אן אפשרות טו טשעינדזש והקשה את ליבו ולא נזהר און הי וואזענט נזהר טו ביקאם נתעורר פון די מוכיחים. ס'איז א מורא'דיגע שארפע לשון. רבי יונה טייטשט אפ דא דעט די מעיק אפ אוו א איד, די מציאות פון א איד איז בכח אז מען גיט אים תוכחה, די טבע הדברים איז הי שוד בי נתעורר. אויב ס'איז פארהאן א ריכטיגע מוכיח, די תופסי התורה, א מוכיח. די מעיק אפ אוו א איד איז דעט הי שוד מטבע הדברים שוד בי נתעורר. איף היז נאט נתעורר טייטשט דער הייליגער רבינו יונה וואס דאס איז. והקשה את ליבו. הכבדת הלב, ווי העד די פרשת הכבדת הלב, אויף וועמען שטייט דאס? הכבדת הלב. איז דאס א מוכיח, מען ווערט נישט נתרגש, מען ווערט נישט נהפך לאיש אחר, דאס איז הכבדת הלב. איך בין נישט קיין מוכיח, אבער וואו איז דא א גרעסערע תוכחה, תוכחה, מען קומט זיך צוזאמען, און מיר מעיקינג א חזרה העיר, אוו סעווען יערס אוו יסורים, סעווען יערס אוו אהבת השם, פון די חולנת און פון די פערענטס און פון די משפחה, סעווען יערס אוו קידוש שם שמים, סעווען יערס.